Mina olen Triin Tammert Estonian Airist ja ma vastutan Estonian Airi sotsiaalmeediakanalite eest. Estonian Air on, meil on blogi, meil on foorum, me oleme Twitteris ja Facebookis. Ja need kanalid osutusid väga kasulikuks, eriti Facebook, kui oli tuhakriis. Et meie kõnekeskuse koormus oli mitu korda suurem, kui ära suudeti teenindada. Ja siis me saime väga paljudele inimestele anda abi Facebookis, kas suunata nad kodulehele pileteid tagastama või siis lihtsalt rahustada ja öelda neile, et me anname kohe teada, kui midagi muutub või kui on mingi lahendus. Et kõige olulisem õppetund sellest kriisikommunikatsiooni juhtumist sotsiaalmeedias ongi võib-olla see, et tuleb kindlasti suhelda ja olla hooliv, tähelepanelik, hoida oma kanalitel pilk peal, võimalusel samal ajal monitoorida ka teisi kanaleid, et mida sinu ettevõttest räägitakse. See ei ole kriisisituatsioonis lihtne, aga see on hästi oluline, sest et see on ettevõtte maine jaoks tähtis ja see on ka mõnes mõttes selline suur võimalus. Aga kõik peaks olema hästi läbimõeldud ja hästi teostatud, vastutajad paigas ja kõik selge.